Tere taas, on ees ootamas Pärnumaa podcasti 44. osa. Mina olen Regina Jaakson ning nagu ikka salvestame Huubis. Täna me räägime juttu hõbekobara tegemistest. Mis see hõbekobar on? Kohe selle kogukonna juhilt uuringi. Tere tulemast, Kristi Kuusmik-Orav. Tere, Regina. No ma tahaksin sinuga rääkida ju ka kõikidel teemadel, eks ju, alustades väga headest maitsvatest võrsetest, lõpetades siis hõbekobarast, aga alustame siiski hõbekobara teemadega, et anna natuke palun tausta neile, kellel see puudub, mis asi on hõbekobar? Jaa, hõbekobar on siis selline algatus, mis on Tartu Ülikooli Pärnu kolledži ja Pärnumaa arenduskeskuse ühise algatuse ehk siis suurema projekti PEEK üks väike osa. Ja PEEK on siis selline projekt, mis aitab siis kaasa Pärnumaa inimeste elu paremaks muutmisele ja ettevõtluse arendamisele. Ja hõbekobaras me siis tegeleme 55 ja vanemate inimeste ja vahel ka siis kaasame selliseid 50-aastaseid, et nende siis elu hoida aktiivsemana ja kaasata neid siis teadlikkusse sellisesse nagu tervist edendavasse maailma, et nad iseenda eest rohkem saaksid hoolt kanda ja tervemalt siis vananeda. Kui sa seda projekti eest vead, kas mõni vanemas eas proua või härra küsib ka, et mis sa latsekaga tead? Sa ise nii noor. Jaa, on seda tulnud ette. On ikka ja ütleme võib-olla sellised eakamad inimesed küsivad ka, et miks meid on ühte patta pandud 55-aastaste lastega. Ja samamoodi võib-olla 55-aastased küsivad, et miks me oleme nende väga eakatega koos. Aga ütleme niimoodi, et tegelikult kuskilt me peame ju selle piiri tõmbama ja kui me tõmbame piiri sealt 50 või 55, et kui me hakkame inimesi nagu nügima vaikselt sellel hetkel, kus nad tegelikult on väga valmis selleks nügimiseks, et siis võib-olla kui nad on 75 ja 85, et siis nad on teadlikumad ja võib-olla oskavad paremini teha valikuid sellise enda tervise mõistes, on ju. Mis tegevusi te siis teete või mis asja te siis läbi viite? Ma lähen sinna täitsa algusesse tagasi, et kui mina hõbekobaraga alustasin, sellest saab nüüd maikuus nagu 2 aastat, et siis me kõigepealt tegelikult hakkasimegi kaardistama seda, et mis meil Pärnumaal on olemas, et mis meie vanemaealised juba teevad, et milliseid treeninguid meil on, kuidas nad võib-olla toituvad ja üldse milline see maastik meil on, sest me ju teame, et meie ühiskond vananeb. Et just tuli ju välja ka see uus prognoos, et 2085. aastal on meid 200 000 inimest vähem ja lapsi on tegelikult meil selleks ajaks ikka päris vähe, et kuidas me siis nagu iseennast hoiame, et me võib-olla ei sõltuks nii vara veel kas siis hooldekodudest või mingisugustest teenustest, mis võib-olla aitavad meil lihtsalt nagu olla, aga et me saaksimegi iseennast aidata nagu aktiivsemana hoida. Ja siis jõudsimegi selleni, et meil on selliseid teenuseid, mis siis toetavad võib-olla vanemaealiste sellist terviseedendust, ongi liikumise näol või siis mingite toitumise näol või vaimse tervise poole pealt, aga nad on nagu hästi killustatud, see info on hästi killustatud. Siin ja seal tehakse mingisuguseid asju, aga meil ei ole nagu sellist üldset arusaama, et kuhu me liigume või mis võiks need suunad olla. 2024. aasta sügisel alustasime selliste esimeste tervisepäevadega, et vaadata üldse, et mis nagu inimesi kõnetab, et mis seda sihtgruppi kõnetab. Ja jõudsimegi selleni, et mure ongi pigem seal, et infot ei ole. Et tegelikult ei teata, kust infot saada, et ma tahaksin küll trenni minna, aga ma ei tea, milliseid treeninguid on olemas ja et mida ma üldse tegema pean iseenda jaoks. Ja vot sellised sõnumid tulid, on ju. Eelmisel kevadel tegime esimese sellise ürituse, mis oligi liikumise heaolu inspiratsioonipäev ja Restart 50+. Me kaasasime siis ka natukene neid nooremaid inimesed, kes sooviksid tulla vaatama. Ja koos Pärnumaa Spordiliiduga, kes on meie väga hea partner, siis alustasime sellist tutvustamist, nagu milliseid spordialasid või liikumistegevusi üldse võiks teha sellises vanuses. Ja seal inspiratsioonipäeval olidki meil välja toodud erinevad Pärnu klubid, et saidki, ma ei tea,
karateed proovida, said lauatennist, sulgpalli, tennist, käesurumist, ütleme sellised erinevad põnevad asjad, mis tegelikult ei sõltu väga sellest vanusest, on ju. Käesurumine, isegi mina ei saa sellega hakkama. Jaa, aga seda saab täitsa õppida. Sõltumata vanusest. Sõltumata vanusest, just, jaa. Ja siis me tegime ka sellise, aasta nüüd saabki sellised avatud treeningud, et igal kuul on meil mingisugune avatud treening, siis kuhu sa saad siis ennast kirja panna, tulla proovida ja vaadata, kas see võiks sind kõnetada, kas see võiks olla mingisugune ala, mida sa tahad siis teha. Pärnumaa Spordiliit korraldab iga aasta maikuus sellist kogu pere spordipäeva ja siis meil oli ka siis see hõbekobara selline eripäev on ju, kus me siis viisime samamoodi siis vanemaealised, kes said siis proovida erinevaid liikumistegevusi seal on ju. Paralleelselt meil tegime sellise infokeskkonna, et easõbralik Pärnumaa, see on pärnumaa.ee sellisel kodulehel on üleval, kus siis saabki inimene minna, ütleme noortele meil on väga palju selliseid kohti, kus sa saad minna ja infot leida siis ka suvihariduse või muu tegevuse kohta. Ja siis meil on nüüd easõbralik Pärnumaa, kus sa saad siis minnagi ja vaadata näiteks liikumistegevust, toitumise, vaimse tervise, elukestva õppe. Meil on seal 7 erinevat sellist nagu teemat, lähed sinna, siis seal on selline üldine info, ütleme liikumise kohta näiteks, et milline on see miinimum liikumiskava, mis sul nädala jooksul võiks olla, mis siis toetab su tervist. Ja siis sealt edasi tuleb siis info selle kohta, et kus sa siis Pärnumaal saad mingisuguseid asju teha või kus on meil näiteks kas või jõusaalid või kus on meil väliujulad, et kogu selline nagu üldine info ka siis Pärnumaa kohta. Ja kui sul on mure, et kelle poole sa siis pöördud, et sellised teemad on seal üleval, et võib-olla mis selle infokeskkonnaga on, et see vajab nüüd edasi arendust veel, et tegelikult viia see teenuse pakkuja ja ka inimene seal kohe kokku on ju. Ja sügisel toimus meil eakaton, et sellest me vist oleme sinuga ühe korra rääkinud ka on ju, et see eakaton oli selline nagu siis vanemaealiste teenuste ja toodete arendamisele mõeldud häkaton, kus siis häkaton tavaliselt võib-olla on selline IT-alane, aga meie siis kutsusimegi kokku vanemaealised üliõpilased, meil olid 8 mentorit, et istuda 2 päevaks maha ja mõelda siis, milliseid tooteid ja teenuseid tegelikult meil siin Pärnumaal oleks vaja vanemaealistele ja läbi nende enda silmade siis, kus nemad näevad, et kus need murekohad on. Loomulikult, kui me seda üritust korraldama hakkasime, siis me ju tegelikult ei teadnud, kas see läheb korda või kas inimesed tulevad kohale, sest sellist asja ei ole varem nagu tehtud siin. Ja ma ütleks, et ma ikka, kui ma nagu tagasi mõtlen sellele 2 päevale, siis ma olen nagu nii positiivses vaimustuses sellest, et tegelikult inimesed tulidki kokku ja 2 päeva, vabandust väljenduse eest, aga nende ajud tossasid, leidsid nagu need murekohad ja nad tegelikult leidsid ka lahendused, kuidas neid lahendada. Et see oli nagu üliäge selline üritus. Ja peale seda, mis me nüüd oleme teinud, me oleme proovinud siis ka neid lahendusi reaalselt hakata mingil kujul nagu ellu viima. Kõik ei õnnestu, aga me proovime suruda jah, et kus on nagu meie võimuses nagu hõbekobaras nagu neid suruda, et siis nagu neid täide viia. Aga näiteks oskad sa siit välja tuua mõne 1 või 2, et mis siis on teie võimuses ja mida saaks siis kohe nagu rakendada? Üks grupp siis lahendas seda probleemi, et kui me jääme vanemaealisemaks ja meil on võib-olla selline suurem elamine ja me kas ei jaksa seda talvel kütta või me soovime seda vahetada välja, näiteks müüa maha ja vaadata siis, kuhu siis edasi kolida. Koos Tervisespaaga me istusime maha ja proovisime mõelda, et kuidas näiteks nende ühest, neil on nagu 5 sellist elamukompleksi või ütleme hotelli sellist hoonet on ju, et kuidas sellest ühest hoonest näiteks kujundadagi selline ajutine kodu. Üks eestvedajatest oli Marika Lillemets, üks ja teine siis Anneli Matsi, kes on meil siin Pärnu inimene, et Marika Lillemets on Tallinnast, tuli siia seda murekohta lahendama ja tegelikult nad tegid väga palju ettepanekuid, et kuidas võiks siis nagu sellest ühest elamust nii-öelda välja ehitada sellised ajutised kodud. Sest kui me mõtleme, mis tervise selles ravispaas on olemas, seal on olemas ju lisaks sellele võimalusele seal siis ajutiselt nii-öelda elada, kas siis kuu kaupa või 6 kuu kaupa või isegi võib-olla aasta kaupa on ja seal on olemas ju kõik
kõik muud hüved. Sul on olemas spaakeskus, sul on olemas kõik raviteenused, sul on olemas, ütleme, jõusaalid, toitumise võimalused, et sul on nagu tegelikult selline väike riik riigis, on ju, et kus sa saaksidki nagu siis oma heaolule mõelda. Siis üks teema oli, kuidas ostukeskustest võiks kujuneda võib-olla selline rohkem selline kogukonnakeskus. Inimesed jäävad vanemaks, aga neil on vajadus nagu kokku saada. Pärnus meil on tegelikult keskraamatukogu võtta, mis on siin samases kõrval, on ju, et on ka väga äge kogukonnakeskus, et ka toimub väga palju erinevaid kohtumisi, sa saad tulla, sotsialiseeruda, on ju. Aga et ostukeskused on samamoodi, võib-olla seda ostmist nii palju enam ei toimugi, aga et kuidas sellest siis saada selline koht, kus tegelikult ka vanemaealised tunneksid ennast hästi ja saaksid siis teha mingisuguseid tegevusi. Täna mul on rõõm teatada, et oleme Apollo kinoga saanud kokkuleppele, et Apollo kino, Pärnu keskus ja Hõbekobar saame hakata pakkuma korra kuus väärtfilmide vaatamist ja sellele siis eelnevad sellist teemaarendust. Kohe varsti saame sellega välja kuulutada, aga et põhimõtteline kokkulepe on olemas, et vanemaealised siis küll mitte päris tasuta, aga väiksema summa eest saavad tulla siis kinno vaadata väärtfilmi ja sinna ette ka nagu sellist teemaarendust veel näha. See on hästi oluline, vaata kui mina noorema inimesena ja sina samamoodi noorema inimesena ei tule võib-olla selle pealegi, et üks hetk on meil see suhtlusringkond nii väike ja meil on sotsialiseerumisega murekoht, eks ju, et nagu ei oska nagu niimoodi vaadata, et see võib täitsa tulevik olla. Mida vanemaks me jäämegi, siis tegelikult see üksildus ongi selline teema, et kui sa jäädki võib-olla koju ja sa ei ole ise inimene, kes otsib seda kontakti, et siis see võibki saada nagu selliseks murekohaks. Et selles osas anda võimalusi just sotsialiseerumiseks ja erinevateks üritusteks on hästi äge. Kas see oli ka see, mida häkatonil vanemaealised ise välja tõid, et nad vajaksid seda? Ja ma toon ka ühe sellise võib-olla minu jaoks hästi südamelähedase teema, mis on nagu toitumine, on ju, et sealt tuli ka välja selline, kus vanemaealised tõidki välja teema, et nad sooviksid sellest toitumist rohkem teada, et neile antakski seda, kuna informatsiooni on ju tohutult palju, on ju, ja selles orienteerumine võib osutuda natuke raskeks, sest igaüks ütleb, et see, mis mina räägin, see on tõde, on ju, aga et tuuagi kokku võib-olla sellist toitumisest rääkimist ja natuke sellist õpetust, et nemad tulidki täitsa välja, et nad soovivadki saada väiksemates kogukondadest, kus nad saavad siis suhelda selliseid õpitoa taolisi koolitusi või ongi ta on õpituba pigem, et me tuleme kokku, me suhtleme, me teeme koos süüa ja samal ajal nagu õpime, on ju. Üli tore, kui me saaksime selliseid väiksemaid nagu kogukonna õpetusi teha, on ju. Kes siis hakkab sellist asju eest vedama, et kas see on ka nagu puhtalt nagu Hõbekobarat teha või on mõni vanemealine ise selline aktiivsem, et oleks selline nagu juhtfiguur või kuidas seda nagu läbi viia? Seal on mitu võimalust, et Hõbekobar võib-olla, kuna see on projekti raames algatus, mis tähendab seda, et ta lõpeb ühel päeval lihtsalt ära, kui meil võib-olla seda Euroopa Liidu rahastust enam ei ole, et siis Hõbekobaras meil see soov on ikkagi see, et me saaksime selle teadmise, et mis on puudu, viiksime selle siis kas siis teenusepakkujate või siis kogukondadeni, on ju, et kogukonnad ise saavad ka mingisuguseid asju ju täiesti lahendada oma sellise ühistegevusega. Me soov on nügida ka ikkagi Pärnumaal ettevõtjaid ja viia neile võib-olla see teadmine, et meil on siin on see murekoht, siin on meil sihtgrupp ütleb seda ja et selline teenuse või toote vajadus on olemas. Et ka ettevõtjal oleks võib-olla see kindlus, et ta teab, et mingisuguste teenuste väljatöötamine tegelikult on sihtgrupi poolt oodatud. Et ja nad on ka valmis seda siis tarbima. Meie soov on viia siis kokku siis nagu sihtgrupp ja ütleme ongi siis teenusepakkuna, on ta siis omavalitsuse näol, on ta siis nagu eraettevõtja näol või on ta siis kogukonna mingisugune algatus, aga et see teadmine viia nendeni ja siis sealt tekiks selline sünergia ja siis juba selline toodete teenuste loomine. Üks on välja olnud seesama Apollo ja Pärnu keskus, eks ju, nagu ma aru saan. Kas selliseid mõtteid on veel juba niimoodi töös praegusel hetkel? On selline mõte töös, et kuna meil on ka Väärikate ülikool on ju, et Väärikate ülikool, mis on 17 aastat siis juba toiminud ja kui võtta nüüd võib-olla mõned praktikad väljaspoolt, et kui me tuleme kokku suure grupina, me kuulame mingisugust teemat, mis annab meile teadmise ja siis me läheme koju ja siis me oleme selle teadmisega.
minu soov ja mõte on olnud see, et ka siis hõbekobara algatusel alustada selliste väiksemate gruppidena nagu õppimist. Et meil ongi väiksemad grupid, meil tulevad kokku võib-olla inimesed, kes on mingist teemast rohkem huvitatud. Nad saavad siis õppida mingit teatud perioodide jooksul seda teadmist juurde ja nad saavad seda viia siis kogukonda. Et ka see mõte on meil nagu käima lükatud. Et me loodame sellega nüüd alustada sügisest, et nagu siis arendada ka võib-olla mingid teemade kaupa teadmisi ja süvendatult siis õpetada nagu neid seltskondi, kellele see nagu pakub rohkem huvi ja siis viia see siis ka kogukondadesse, et ka niimoodi natukene nügida seda teadmist edasi. Meil on tegelikult ka toredaid näiteid, kus meil ongi vanemaealised ise, kes on sellised särasilmsed ja veavad eest ja tegelikult teevad õhinapõhiselt neid asju, et siis neil on väga toredad sellised kaaskonnad, kus tekivad, et ma võin tuua ühe näite, näiteks Reet Parind, meie pikaajaline treener, et temal on siis hetkel 70 võimlejat vanemaealist, ta teeb erinevates gruppides vanemaealistele selliseid võimlemis nagu treeninguid ja mis tähendab seda, et inimene nagu ise, kes on särav ees, on ju peab ees, siis tegelikult tal on ka neid inimesi, kes temaga kaasa tulevad, on ju. Et võt seda on hästi tore, kui meil oleks nagu rohkem. Et võib-olla julgust anda. Räägime siis liikumisest. Kuidas on meie vanemaealiste liikumisega, et ma tean, et teil on ka uuringud käepärast võtta nii-öelda? Jaa, eelmisel kevadel tegime siis sellise suurema uuringu Pärnumaa inimeste seas, et seal oli küll kaasatud 50+ inimesed, aga vastajaid oli igas vanuses ja tuleb ikkagi välja, mis on võib-olla eestlastele omane, et meile meeldib liikuda, aga meeldib liikuda nagu hästi palju looduses ja iseseisvalt. Iseseisvalt selles mõttes, et mitte nagu gruppidena juhendatud tegevused ja me haarame kaasasi võib-olla sõbrad või pere või naabrid, et me käime niimoodi jalutamas ja see on omasem rohkem naisterahvastele, et meesterahvad võib-olla kui käivad, et siis nemad väga nagu gruppidega ei käi, et nad käivadki nagu üksinda ja meesterahvad on võib-olla natukene mingist vanusest sealt 65 ülespoole on natuke passiivsemad. Et jah, et see tuli sealt uuringust välja ja mis tuli nüüd välja tegelikult, mis see soov on see, et ikkagi soovitakse rohkem saada neid juhendatud tegevusi, mis on ka indikaator minu jaoks, et tegelikult selle teenuse nõudlus on olemas, sest kui vaadata nii palju, kui ma nüüd olen kokku puutunud vanemaealiste nende selliste liikumisgruppidega, mis ongi kas jõusaaligrupid või on rühmatreeningud, sest need on kõik täis. Isegi ma ütleks, et võib-olla treenereid oleks rohkem vaja juurde, kes tegeleksid selle sihtgrupiga. Et just see, et võib-olla see teadmine, et kui me jääme vanemaks, siis meil tekivad võib-olla mingisugused põlved ei liigu, puusad ei liigu nii hästi, kui nad tahaksid, on, et ma olen ise hea näide on ju selle põlvega, et põlv enam ei liigu nii nagu tahaks, kuidas ta liigub, on ju. Et meil võiks olla selliseid juhendatud tegevusi rohkem, et selle järgi on nõudlus, see tuli sealt uuringust meil välja, et soovitaksegi rohkem selliseid jõutreeninguid, mis on väga olulised ju vanemaks saamisel, kukkumiste ennetamisel, tasakaalutreeninguid ja mis on veel võib-olla see teadmine, mis on minuni jõudnud, et me tegelikult ei tea, kui palju me peame liikuma. Maailma Terviseorganisatsioon ja ka Eesti riiklikud need liikumissoovitused, mis lähtuvad siis Maailma Terviseorganisatsiooni soovitustest, siis tegelikult sellist liikumist igapäevaselt teevad ikkagi väiksem enamus meist. Ja ka endalgi on vahepeal neid päevi, kus ma olen siin kas või kuid 11 000 sammu käinud, aga vahepeal tuleb nagu see, et lihtsalt täna ei viitsi, ja siis tuleb ka täitsa pikk paus, kus ei liigu. Täpselt samamoodi, et see ei sõltu üldse vist east, ma arvan. Ei, see ei sõltu kui vaadata meie tervisekäitumisi ja uuringuid, mis on tehtud kogu rahvastikuga, siis ikkagi see algab juba sealt ikkagi lapseeast, et me ei liigu piisavalt, kui me peaksime. Ja võib-olla see teadmine, et kui ma vaatan nagu meie seda sihtgruppi, et kindlasti on aktiivsemaid inimesi, on passiivsemaid inimesi, aga need, kellega mina kokku puutun, siis see soov tegelikult liikuda on ikkagi päris suur, et ei ole niimoodi, et nüüd keegi üldse ei taha liikuda. Et võib-olla ongi pigem see teadmine ja just see juhendatud tegevus. Et ka see jõusaali trenn, et kui ma lähen jõusaali, ma tegelikult ju ei tea, mis ma seal tegema pean. Et ma võin seda masinat seal nagu võtta ja proovida sellega teha, aga tegelikult ma ei tea, kas ma teen seda õigesti, eks ju. Et võt sellest võib-olla ma näen, et on meil puudus. Kuidas toitumisega lood siis on? See teadliku toitumisega? See on hea küsimus. Et kui me nüüd seal uuringus küsisime, siis me tegelikult küsisime seda, et kui palju inimesed söövad kodus,
kui palju nad valmistavad ise toitu, kui palju nad ostavad toitu ja kui palju nad toituvad nagu väljas. Sealt uuringust tuli välja, et ikkagi enamus inimesi teeb süüa ise. Käiakse vähem väljas ja pigem võib-olla meie fookus, kuna me tegeleme selle projekti raames ka ettevõtluse arendamise ja ettevõtjate võib-olla nagu teavitamisega, et siis me soovisime teada saada, et kas meil oleks vaja arendada mingisuguseid teenuseid, kas toitumisalaseid või toidu toomise alaseid selliseid teenuseid siin Pärnus ja Pärnumaal. Sealt tuli välja, et enamus inimesi teeb ise süüa. Nad ütlesid, et nad on teadlikud toitumisest, aga me tegelikult ju ei küsinud seda, et milles see teadlikkus seisneb. Et võib-olla see on ka selline uuring, sest üleüldiselt me teame, et eestlased söövad päris palju ka poolfabrikaate, mis tegelikult ei ole ju ütleme tervisliku toitumise parem pool on ju, et me tegelikult ei tea, kui tervislikult või teadlikult me ikkagi toitume. Me teame lihtsalt seda selle küsimuse tulemusel, et kui paljud inimesed kodus ise süüa valmistavad. Ma ei mõtle, see näiteks kapsasuppi on ju, ma väga teadlikult söön tervisliku kapsasuppi, sest et ma purgisupina teda söön on ju. Jah, et kuna ma ise olen sellise toitumise entusiast ja võib-olla teadliku toitumise entusiast on ju, nagu sa vist oled aru saanud, et siis kui ma olen käinud tegemas neid teadliku toitumise selliseid koolituspäevi, et me oleme Pärnumaa Spordiliidu kaudu käinud ka koolides tegemas neid koolitusi. Ma ikkagi jõuan selleni, et päris täpselt me tegelikult ei tea ja informatsiooni on nii palju ja selles, ma saangi aru, selles ongi väga raske orienteeruda, sest et see on ka meil natukene selline reguleerimata ala, et ma võin öelda kõike ja ma tegelikult ei vastuta pärast sellest, mida ma ütlen, et mis on nagu hästi kahju, et me võime endal liiga teha selle vale toitumisega, et me peame ikkagi teadma, mis me endale suhu pistame, on ju, et meil oleks siis see keha toetatud. Jah, sest et see, mis minule sobib, ei sobi kohe kindlasti mitte 10 teisele. Just. Et see on nii oluline, et neid asju jälgida. Aga see ongi see koht, et tihti võib-olla ei julgeta ka enda keha kuulata ja öeldakse, et nii peab ja siis tehakse nii nagu justkui peab. Aga võib-olla keha vajab hoopis teisi asju sellel hetkel, et see ongi, nagu sa ütlesid, natuke reguleerimata koht ja seda infot on nii keeruline enda jaoks õiget kätte saada. Ma olen hästi nõus sinuga sellega, et üks asi kindlasti, mida ma tahan ka välja öelda, et me olemegi kõik hästi erinevad. Meil on mingid toitumisnõuanded, mis meile antakse, et need lähtuvad ikkagi keskmisest tervest inimesest. Et kui meil ongi juba kaasas käivad haigused, mis vanemaealistel tihti on ju, et siis me peamegi reguleerima seda, et me peame hästi kuulama oma keha, et kui meile ikkagi midagi ei sobi, siis järelikult peame ta siis asendama mingisuguse teise asjaga, mis meie kehale sobib. Paljud ütlevad ka, et näiteks peale lõunasööki mul on hästi raske, ma tahan magada ja kõik, et tegelikult see on indikaator, et see toit võib-olla ei toeta sind sellel hetkel nagu nii palju, ja mis on huvitav, et me oleme hästi kaugenenud sellest iseenda kuulamisest. Et äkki tuleme tagasi sinna ja tegelikult reaalselt kuulame, mis meie keha meile ütleb, on ju, et see on hästi oluline. Ka liikumisel sama, et jällegi võtame näiteks, et kui meil mingid liigesed valutavad kusagilt või ka see, et me saame tegelikult nii toitumise kui liikumisega ennast toetada. See on selline kompleksne ja jällegi ka see on selline aeganõudev, et me ei saa nädala või 2 ennast mingitest vanadest valudest nagu vabaks, on ju, et see võtab aega. See on väga julgustav mõte, sest et tihti on ju see, kui kohe tulemust ei näe, see ei toimi. Ja ütleme ka see, et kui öeldakse, et mul põlved valutavad ja nii edasi, et tegelikult me oleme loodud liikuma, et me saame toiduga oma liigestele nii-öelda abiks olla ja me saame tegelikult ka liikumisega oma liigestele abiks olla. Et jah, kui sul on, ütleme, midagi katki, siis tuleb see nagu ära parandada või vajad sa meditsiinilist sekkumist. Aga kui sul on lihtsalt nagu põlved valutavad, siis tõuse püsti, mine liikuma ja enamus juhtudel see tegelikult aitab sind. Kui valutab, kuidas ma siis ometigi liikuma lähen? See on nagu see põhiline, aga tegelikult see müüt tuleb ümber keerata, et tegelikult liikumine on mõeldud, et meie liigesed vajavad liikumist selleks, et seal sul see valu ära kaoks, on ju. Et see on hästi huvitav, et toon täitsa isikliku näite, et oli samamoodi, mul oli suvel põlveoperatsioon, on ju, ja peale seda põlved valutasid ja siis arst ütleb mulle niimoodi, et
aga ärge siis liikuge, on ju, et olge siis rahulikult ja samas tegelikult, kui sa lähed füsioterapeudi juurde, kes on nagu õppinud seda inimese füsioloogiat, ütleb sult, ei, sa pead liikuma, on ju, et kui sa jäädki sinna, siis su põlv jääbki kangeks ja sa lõpuks ei liigugi sellega, on ju. Kui sul ikkagi nagu väga valus ei ole, siis mine ja liigu ja sa saad selle nagu paremaks. Väga äge, et sa sellest rääkisid. Aga mis on hõbekobaral järgmised sellised tegemised ja toimetamised võib-olla, mis on ka kõigile avatud? Kuna hõbekobara üks projekti osa lõpeb augustis ja läheb siis uuesti edasi septembris, siis meil on hetkel kuni augustini olemas avatud treeningud, mis me nüüd järjest välja kuulutame. Need on osutunud nii populaarseks, et need saavad väga ruttu täis ja mul on sellest väga kahju. Ja siis sügisest läheb meil see avatud treeningute osa läheb jällegi edasi, et siiamaani on meil hetkel on teada, mis augustini toimub. Siis meil on tulemas 29. märtsil, pühapäeval, on tulemas jällegi see liikumise ja heaolu inspiratsioonipäev, Restart 50+, see on siis teine osa, teine aasta. Ja kui eelmisel aastal meil oli väga palju selliseid erinevaid liikumisklubisid väljas, siis sellel korral on meil natukene rohkem toodud võib-olla juurde sellist kohalikku toitu, et saime eelmine aasta indikatsiooni sihtgrupilt, et miks on nii vähe kaasatud nagu kohalikke toidutootjaid, et natuke toitu rohkem ja võib-olla sellist liikumist ka natukese teise nurga alt, et rohkem sellist isiklikumat lähenemist. Mis see tähendab? See tähendab seda, et me tegelikult toomegi need treenerid, kes tegelevad sihtgrupiga nagu sinna koha peale, seal koha peal annavadki nagu sellist üks-ühele nõu rohkem. Et mida sa ise enda jaoks jällegi saad nagu ära teha. Ja siis meil on seal üks selline liikumisrada, tulge kohale, et saate proovida. Kas see on ka Jõulumäel? See on Pärnu spordihallis, 12 kella 4 on avatud. Meil tuleb sinna rääkima üks füsioterapeut, teeb lühiloengu, jällegi kuidas ise ennast nagu paremini hoida. On proovitreeningud, ajakava on seal koha peal ka väljas, et siis saabki vaadata, et pange juba spordiriided selga, mugavad jalanõud võtke kaasa ja veepudel kaasa. Pärnu vesi toob meile vee sinna kohale, et vett ei ole vaja tuua, et vee saab sealt koha pealt. Aga et saabki siis teha seal väikseid lühitreeninguid, kuulata füsioterapeuti ja on ka üks väga praktiline loeng sellest, kuidas toidupoes teha häid valikuid. Mida vähem koostisaineid, seda parem. Just. See on meelde jäänud. Just. Ja see, kes rääkima tuleb, on üks väga teadlik ja ikkagi selles suhtes nagu õppinud, erialalist õppinud inimene, et tulge kuulama. Aga sina ja hõbekobar, et kuidas see üldse alguse sai, kuidas sa selle projektiga alustasid? Nagu öeldakse, et juhuseid ei ole, et kui sa satud õigel ajal õigesse kohta või valel ajal valesse kohta, siis võib sinuga igasuguseid asju juhtuda. Ja tegelikult, kuidas mina sattusin hõbekobarasse, oligi, lõpetasin tervisjuhi eriala Tallinna Ülikooli Haapsalu kolledžis. Miks ma üldse seda õppima läksin, oligi see, et ma olin elus sellises punktis, kus ma pidin ise ennast hakkama aitama. Ja ma aitasin 10 aastat ise ennast tegelikult läbi teadliku toitumise ja tervendasin nii-öelda, ma ei saa öelda, et ma ravisin, aga ma tervendasin tegelikult oma keha. Ja läksin õppima seda sellepärast, et just teada, et kõik need katsed, mis ma ise endal peal tegin, et kas nendel tegelikult on ka teaduslik alus. Et kas ma võin ka teisi aidata nii, nagu ma aitasin ise ennast. Ja kui ma selle kooli olin lõpetanud, siis ma olen tegelikult töötanud eelnevalt enne seda siis aastaid eraettevõtjana. Ja ma sattusin sellisele kohtumisele, kus oli tolleaegne Pärnu linnapea ja ettevõtjad ja kus me vaatasime siis, kuidas Pärnu elu nagu paremaks teha. Ja seal oli väga palju, oli suunatud sellele, et kuidas noori linna tuua, kuidas kõike seda arendada, et noored. Ja siis kui jutu järgi jõudis mina, siis ma ütlesin, et ma sain aru, et noored ja see nii peabki olema, et meil peabki Pärnus olema igas vanus inimesi, aga kuidas me kasutame ära seda potentsiaali, mis meil on vanemaealistel? Et me ei räägi nagu mingist teatud hetkest, me enam inimestest ei räägi, et meil justkui nagu ei oleks neid, on ju. Et tegelikult meil on ju ja hõbemajandus, kui selline mõiste ju maailmas tohutult praegu kasvab. Et hõbemajanduses on väga palju ressurssi, nii inimressurssi kui rahalist ressurssi ja teenuseid ja tooteid vanemaealistele järjest rohkem arendatakse.
et noh, meil ei ole midagi teha, meie elanikkond ju vananeb, nagu ma alguses ütlesin, on ju. Ja siis ma jäin seal rääkima peale seda Pärnu kolledži projektijuhiga, kes veab seda suurt peegiprojekti, mille üks osa siis nagu hõbekobar on ju. Ja siis ta ütleski, et kuule, et tegelikult me hetkel otsimegi inimest, kes tuleks seda eest vedama, on ju. Et kes aitaks arendada just seda, noh, nagu kogu seda valdkonda, on ju. Ja loomulikult ma kohe ütlesin, et ei, et noh, ma olen ju eraettevõttes ja kõik see. Ja siis ma jäin mõtlema, mõtlesin, et tegelikult selle jaoks ma ju õppisin, on ju. Ja tegelikult see on minu jaoks hästi südamelähedane teema, on ju. No ma olen ise ka sinnapoole teel ka, on ju. Et nagu endale ka seda teed sillutada, on ju. Et nagu omast perspektiivist vaadata, aga ei, noh, nali naljaks on ju, et tegelikult läks paar päeva mööda ja mõtlesin, et okei, ma võtan selle väljakutse vastu ja nüüd siis ma seal olen. Aga Plantos ikka tegutseb sul? Tegutseb ja Plantos tegutseb, ja. Ja millega Plantos siis tegutseb? Plantos tegeleb sellega, et nagu sa varem tead, siis me tegelikult ju kasvatasime võõrseid ja kõike seda, et hetkel me tegeleme siis seemnete müügiga, et me toome mujalt siis maheseemneid, mis on mõeldud siis idandamiseks, võõrsete kasvatamiseks ja tegelikult meil on ka nüüd kategooria need söögiseemned, et mida sa saadki siis oma toidule lisada, et su toit oleks rohkem täisväärtuslikum. Ja siis me jagame seda teadmist, et kuidas sa seda kodus ise, ütleme, kuidas sa saad ise kodus idandada, kuidas sa saad ise võrseid kasvatada, et saad nagu seda väikest boost'i sellele toidule lisada, et sa saad neid vitamiine, mineraalaineid, kiudaineid, on ju, et jah. Okei, tasub siis uudistada huvilistel. Ma korraks peatan veel sinu enda tervise teemal, kui on okei avada. Et kui sa nüüd kooli läksid, et saada aimdust, et kas see, mis sulle nagu töötas ja toimis, et kas seda on võimalik ka teistel rakendada, mis tulemuseni sa jõudsid? 10 aastat oma toitumisega ma tegelikult nii-öelda tervendasin oma keha. Ja ma jõudsin selleni, et kõik see, mis ma tegin ja ise ennast kuulasin, sellel oli teaduslik alus täiesti intuitiivselt, on ju. Ka mõned müüdid sain ümber lükatud, mida siis meie keha biokeemia tegelikult ei tee, mida ma arvasin ja olin kuulnud mujalt, on ju. Et niimoodi see on ja noh, paljud võib-olla siis avalikult rääkivad inimesed nagu ütlesid, et see on õige, seda tuleb järgida ja tegelikult need müüdid minu biokeemia õppejõud lükkas ümber, sest et noh, keha ikkagi toimib nii, nagu ta toimib, on ju, et teatud protsessid meil lihtsalt on ja sinna ei saa midagi teha, et evolutsiooniliselt nad on niimoodi välja arenenud. Aga jaa, väga palju sai kinnitust ja ikkagi seda tuge, et kuidas nügida ja kuidas aidata inimesi, et jaa, absoluutselt. Ma olen nii tänulik, et ma sinna kooli sisse sain. Et ma selle kooli nagu läbi käisin ja lõpetasin, jah. Aga millega sa siis tegelesid enda abistamisel, tervendamisel? Mis asi see siis oli? Mul oli aastal 2012, ma sain sellise diagnoosi, kus arst tõstis käed üles ja ütles mulle, et mine siit ära, ma ei oska sind aidata, sinusuguseid tuleb järjest rohkem juurde. Ja tegelikult, kuhu ma lõpuks jõudsin, et kui mina olin veel koolis, siis mul olid sellised tervislikud, kuidas ma ütlen, ma pidin aastaid sööma antibiootikume. Tänapäeval me oleme teadlikud mikrobiomist, ütleme mikrobiomi on nüüd uuritud üle 10, ütleme 15 aastat, mis on uus teadus ju. See on ju meie jaoks uus teadus. Tollel ajal ei teatud mikrobiomist mitte midagi. Ja kui oli vaja, siis määrati antibiootikumid ja tegelikult kogu minu seedesüsteem oli totaalselt paigast ära. Ja isegi see 2012 aastal meie arstid veel ei osanud suunata, on ju. Ja ma hakkasingi siis ise uurima, kuna ma olen ka elanud ju Ameerika Ühendriikides ja Ameerika Ühendriikides oli see teadmine juba mingil määral olemas, et milliseid toiduaineid välja jätta ja nii edasi. Et praegu nagu sellest hästi naljaks rääkida, et me oleme tegelikult ainult ütleme siis nagu 14 aastat edasi jõudnud, on ju. Aga samas on see teadus tohutult arenenud ja me nagu tegelikult räägime sellest praegu juba, on ju. Sellised teadmised, mis meil täna on, neid ei olnud sellel ajal olemas veel. Ja ma alustasingi siis kõigepealt sellega, et ma hakkasin ära jätma teatud toite oma menüüst nagu aru saada, et mis siis tegelikult mulle haiget teeb. Ja lõppkokkuvõttes oligi see, et mingil ajahetkel ma sõin tatraputru ja hakkliha, on ju. Ja hakkliha mulle tegelikult üldse ei maitse. Aga ma ei saanud mitte midagi muud süüa. Ja ma mäletan, et see oli nii õudne, sest et selles suhtes, kui me käisime kusagil, siis noh,
on olnud sellised situatsioonid, kus kõik istuvad ühises lauas restoranis ja mina lihtsalt ei saagi midagi süüa, mul oli oma toit oli kaasas, on ju. Kuidas ükskord me olime Lõuna-Eestis, olime Moostes olime ja siis see kokk tuli ise välja ja ütles, et tead, et ma lihtsalt tahan sulle midagi süüa teha ja ta tegi mulle erimenüü, on ju. Ja ma tegelikult saingi süüa, on ju. Mis nagu juhtus, oli see, et mul olid sellised kõhuvalud, et mida oligi võimalik ainult mingite süstidega nagu ära võtta, on ju. Ja see kestis nagu aastaid ja siis ma jätsingi toitu hakkasin järjest välja jätma ja katsetama siis. Nii et esimesed 4 aastat ma olin gluteeni-piima vaba täiesti. Kui nagu rääkida hästi spetsiifiliselt, on ju, et ma jätsin ära kõik gluteenitooted, kõik piimatooted ja see oli esimesed 4 aastat. Ma käisin, tegelikult mul oli üks väga hea arst, ta ei uskunud, et sellest algas see tervenemine, ta ütles, et see ei ole võimalik. Ja siis ta hakkas ise teadusuuringuid uurima ja ütles, et tegelikult see kõik, mis sa räägid, on ju, Eestis ei olnud seda infot tollel hetkel veel niimoodi saadaval. Ja ütles, et täitsa uskumatu, aga et see kõik, mis sa räägid, et see ongi äkki nagu, et see võibki olla see, mis tegelikult sind nagu aitab ja tervendab. Ja 10 aastat kestnud teekond päädis siis sellega, et 10 aastat peale seda, kui ma alustasin seda tervenemist, siis ma võin süüa absoluutselt kõike. Mul ei ole mingisuguseid probleeme, lihtsalt ma ravisin iseenda nagu seedimise korda, on ju. Ja vahepeal, mis oli hästi huvitav, et olid teatud, ma ei hakka neid söögikohtade nimesid ütlema Pärnus, aga mu sõbrad helistasid mulle, ütlesid, Kristi, et kuule, sinu see kõht on nagu kvaliteedikontroll, et kui sööma võib minna. Et olid järjekindlad teatud kohad Pärnus, kus ma võisin täiesti valuvabalt söömas käia, on ju. Aga see oli peale seda 4-5 aastat, on ju, kui ma olin juba nagu seda teekonda alustanud. Et hästi siuke huvitav, jah. Ja tänaseks päevaks oled siis enda mikrokosmose nii-öelda korda saanud ja ainult ennast kuulates õigeid asju valides. Just. Ja ikkagi ütleme ka, et ikkagi teadust nagu järgides, et on ju need mikrobiomi uuringud ja ütleme Inglismaal on üks väga äge teadlane, kes tegelebki, ta on tegelikult geeniteadlane, aga kes on nüüd üle 10 aasta uurinud mikrobiomi ja teinud katseid kaksikutega ja vaadanud nagu, kus sul ongi identsed inimesed, et kuidas toit neid tegelikult mõjutab ja teinud siis eelkatseid, järelkatseid, vaadanud, mis nendega juhtub. Ja tema on üks selline, keda ma ka nagu väga palju seda kuulan, et mis nagu tema sellest teadusmaailmast räägib ja see on tohutu, milliseid arenguid toimuvad teadusmaailmas. See on lihtsalt nagu kuude küsimus, milliste asjadeni jõutakse ja sa nagu kuulad ja imestad ja mõtled, et issand jumal, et kui palju meil tegelikult veel on nagu õppida ja kui palju meil veel tegelikult on teada, et siin ongi see, et me ei saa võtta seda nagu üks-ühele kõike seda, mis me täna räägime, vaid see teadus areneb ja homme on võib-olla juba teada mingid järgmised asjad, aga jällegi, et see meie biokeemia on tegelikult aastatuhandeid välja arenenud, et seal on mingid põhimõtted, mis ei muutu, on ju. Et lihtsalt me peame olema ise teadlikud ja jällegi ennast kuulama, on ju. Väga inspireeriv oli see, jaa. Aga seda teema peale me rohkem siin ei keskendu, keegi tahab sinuga isiklikult rääkida, siis helistab sulle räägida, eks ju. Hästi põnev. Aga siis hõbekobara inspiratsioonipäev, kas selle kohta on kusagil võimalik netist ka mingisugust informatsiooni leida? Jaa, kõige parem koht tegelikult sellise jooksva info saamiseks on Hõbekobara Facebooki leht. Et seal me jagame nagu järjest ka nende avatud treeningute kohta infot ja tegelikult jagame ka, ütleme, infot, mis meieni jõuab, et kui on vanemaealistele mõeldud ka mingisugused üritused, mis toimuvad Pärnus, mida me ise ei korralda, siis me samamoodi jagame seda infot sinna, et see on selline kanal, kus saab siis jooksvalt infot. Ja kui vanemaealised ise seal ei käi, et siis lapsed on oodatud sinna ühinema ja tegelikult seda infot nagu jagama või lapselapsed. Aga uuringust tuli välja. Väga paljud vanemaealised tegelikult Facebooki keskkonnas ja sotsiaalmeedias ikkagi ringi käivad ja sealt seda infot tangivad, et see tuli ka välja, mis oli nagu selline tore, et mitte meie ainult ei arva, et nad seal käivad, vaid nad seal reaalselt ka käivad. No kui ta muidu teada saavad, kuidas lastel läheb. Just. Läbi piltide. Jaa. Aga sellega võtame kokku, suur aitäh, Kristi, jõudu tööle ja järgmise jutustamiseni. Jaa, aitäh kutsumast.